Athe nelitum APHLC mate All Party Hills Leader Council, nelitum MP ahut ta nelitum kepati, MLA ahut ta nelitum chipitedun, lapen thu jasemet ingtangkri pen non MAC ahut abangke nelitum chipitedun peme. Lapen ke nelitum la-ansi ning kethe, lapen monit atum la-ansi ning kethe, lapen monit atum la-ansi kechihok. Adon adon abangphutin APHLC alamthe lapen ke APHLC atum akemang badu chini pen. Osomar pen chenglok, sarpi sarpo, kebi kethe anta APHLC kopisi akemanglo, kopisi keklemji ma pu Karbi arat lapen inglong aso arat atum chini peme. Lahelo, athe nelitum ke kehaiji aphan 100%, Langpher constituency ke 100% si nelitum ke ning ke kedam peme. Pilo pulo tangte Langpher constituency along pen haidet aphan nangtum kopisi si keklem kedam tangte. Langpher constituency along haidetlo pulo tangte nelitum ke APHLC atum ke DC ke lahelo. Nelitum okol Langpher constituency kalilo. Nelitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum ke akemang isipetlo. Keche aso atum angtan pen vangsi ilitum Karbi alongle nangcheraidetlo. Karbi atum avoreng nangcheraidetlo. Di, longle anta enam laplo di, nanglitum kadokave ta chinilo kadi. Keche aso atum ke dak kechodetlo. Even non labangso election nangkachepatedun ta angtan pen keche aso atum kevang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kedamtang kechari atum, Team Karbi Anglong atum, Sixth Schedule area along ke bahira mate angtan pen kevang akethe aso atum aphan dak ke election thurlongle pu ke chini peme kadi. Nanglitum anta chekroi-un-e kadi labangso alam ke, ma nangtum chekroi-un ma? Itum chekroi-un de. Keche aso atum aphan ke dak angtan pen kevang atum aphan ke ST kali atum aphan ke ladak ke vote thurlongle. Sitame Karbi Anglong along ke-ongdung political party atum chekroi-un-e. Pi thurnang pu. Chekroi-un-e. Kechekroi-un-e ke nelitum APHLC anchot. Athe nelitum ke khei chinghondun, longri chinghondun, methang voreng chinghondun, lapen mo aphi, ningkan kep aphi, bang itum aphan edong rok, edong lamji aphan nelitum labangso ingtungte, lapen halabangso itum chechak-un-e. Lasi nelitum ke APHLC atum ke untik pen pangtangponji, lapen solangdo mate tribal akhei aphan, inglong aso akhei aphan itum mek paphrangponji. Thurnon, thurnon, bang akhei nangchotanglo. Thurnon, itum avoreng bang atum nangchitanglo. Thurnon, ilongle bang nangcheraitanglo. Itum nangkacherai vek nangji. Lake itum asailo. Lapen nelitum chot pu kali. Ke-ongdung Karbi akhei pu an ke la nelitum aphan nang support dun vek nangji lake. Jongsi nelitum aphan nang support dunde pulo tangte lake Karbi akhei mate Karbi pu kachipu ta itum therak meme alam di. Kopilo pulo tangte nelitum det le khei kacherai nangji kali. Nelitum det le Karbi kali. Itum kadokave ta Karbi hijan lo. Lapen theni alam ko neli puthuji. Nelitum aphan non aphrang kepitikung atheklong mate bahari nelitum atovar along nangkebaptang amam mate angsu ason nelitum aphan ke-ongdung a political party atum nelitum aphan nangklem, nangklem. Neli arju ingtung, kopi apotsi nangkeklemlo? Nelitum aphan, APHLC aphan, nelitum aphan nangparemhok, nelitum amoi nangdirup, nelitum aphan nangpejutjut te, nanglitum aphan rengmesenji ma, nanglitum ta therakredetji ma? Bang aso ke non kaphere muchot ke All Party Hills Leader Conference mate APHLC aphan chotlo. Kadokave a political party atum ta APHLC aphan nang target lo. Jongsi APHLC aphan jongsi ilitum paremdet lapen pivirdet theklo pulo tangte mo aphi aphi ta hala ASDC lapen CPIML atum lapen kaprek kaprek atum asong aphan le amoi ingdirup amat amethang a party aphan peprat sai. Thik lapu nangthaksi APHLC ta non Karbi Anglong along khei kecherai asong thetanglo. Lapusi itum cherap chiri ra labangso akhei aphan berup nangji lapen berbom nangji lapen mo non aphi ta Karbi Anglong along kachesong lapen lapuson badu tame Hemprek asong aphan, Hemprek akam aphan akemang lapuson asong peklangkledet nangpo aphansi bang akhei ke kemang. Tangte ili labangso along itum chedondun hurji ma kadokave ta Karbi arat? Chedondun hurji ma? Chedonde kadi, nelitum chedonde. Nelitum Karbi Anglong ke nelitum lahelo. Nelitum alongle pusi chemathalo. Karbi Anglong avoreng ke netum avoreng pusi chemathalo. Karbi Anglong along kadokave akam ajam netum khemota lapen jakong anke netum Karbi atumsi, lapen Inglong aso atumsi nepithang ajakong pusi chemathalo. Langlok sinang ako neli puthung tu. Nelitum therakduk isi thedung apoint do. Non Karbi Anglong kedamtang Team Karbi Anglong mate Autonomous Council kachari atum, nanglitum kadokave chini hulo kadi. Kopi apotsi last arni 23 ke last nomination ke-file po, bonta 22 arni ansi latum ticket kipi thekrong, kopi apotlo? Neli labangso abangsi karjulong tu. Mane mana neliphan than thekji ma? Rong arlo chibhong sailo. Kopi apotsi ticket kechipi thekthedet ma? Labangso alam abangke rong arlo chibhong sailo. Nanglitum kadokave ta chiniji labangso alam ke. Chibhongpik anlo. Lapen non anta chibhong-olo. Akaron ke lahelo. Nelitum non kedamtang labangso Autonomous Council a-election ke panchayat aron pen chokche. Election, Assam Election Commission atum ladak labangso election ke nang conduct deri. Sixth Schedule arlo ke nelitum Karbi atum lapen nelitum council atumsi labangso election ke che-conduct ji pusi nelitum ke case ta kipi lapen ke-ongdung atum aphan ke kachiningri, nelitum labangso si klemji apot nangchekroidun tu pusi nelitum kachiningri. Puthot aphi sita ke-ongdung a Karbi atum nangchekroidun ma? Nangchekroidunde. Parok atum le pa-conduct lonang, parok atum le ticket peron lonang, parok atum le nangpabak lonang, parok atum kepethik aling le ilitum chekroidun nang pusi Karbi Anglong ke-ongdung akethe keding lapen ke-ongdung a-political party atum hadaksi kachekroidun. Tangte lasi ningduk de ma laso alam? Ningduk ne ba? Ningduk. Ningduklo kadi? Itum kadokave ta ningduklo. Netum ningdukpik. Keklem alanglitum, ketherak nelitum. Alanglitum ke bang atum aphansi tangka thong thai. Bang atum aphan alangtum tang Non ke abangke Karbi Autonomous Council along, Langpher constituency along APHLC asong, Karbi Anglong ke APHLC asong asong ke torch arjan si do-iklo. Tangte non ke abangke Karbi Anglong Autonomous Council Langpher constituency along APHLC a-team labangso aputhak torch chelong ponte pusi penang atum chethan pon. Laso aputhak pakla pon thek. APHLC mate All Party Hills Leaders Conference, Langpher constituency along symbol aputhak alam si neli aphan arjulo di. Symbol. Symbol mane hala alam abangke Langpher constituency along pen isi asong do hala GSP mate Gono Suraksha Party pune kopine isi asong do. Gono Suraksha Party. Laso alam aputhak si mane nangliphan nangkarju kangtung abangke a-flag pen chenglok a-symbol an sitame nanglitum pen same mane kachinglit korte te pu jurwa puson ta kali mane same ason lasi, koson kopi aputhak si patumi, JI sir aphan ta arjulo je la torch alam aputhak abang nangthanlunlo je ladak, Langpher constituency along abang akaprek si do pu laso aputhak penang an Langpher ahavar arat atum ke kachinine do lasi laso alam aputhak abang nangli rat aphan kethanji aphan, isi paklar dak pen. Neli symbol alam si, nanglitum nangarjulo pati symbol alam aphan to. Torch arjan ke-ongdung adim APHLC atum longlo. Bonsitame Langpher along abang longledetlo. Te Langpher along lapu kali netum kelongle, netum longphone adim netum longledetlo. Komane ke netum aphan sok arjan, konane ke arni arjan, konane kopine arjan si netum aphan ipilo symbol abang. Lapen ke Howraghat ason athaksi netum aphan nangpipedetlo. Lapen Bokajan nangpipedetlo. Lake lahelo alam abangke nelitum mate itum APHLC atum lasi chini nangji, symbol pen le ilitum aphan ke kepejokji kali, khei nangkeraiji kali. Symbol lake kopilo pulo tangte, kopine ke penang kachini nangji pu aphan chot. Sitame APHLC pulo tangte itum ke pudampi kona aji a-symbol tame ilitum lake APHLC lo pusi itum make kroi peme nangji. Athe pilo pulo tangte regional lake independent pusi bang nangpute. DC matha nangpu independent pusi nangpu bor-i te itum regional aphan. To itum kroilo. Sita kopilo pulo tangte labangso symbol aphuthak dak Langpher along kechelar iphak lapen ke torch arjan kelongledet ke alam ke athepi ke lahelo. Kedamtang Bodoland along, kedamtang MLA election dolo. Haladak, halabangso Gana Suraksha Party pu. Neli amen ta chinilong pememe. Gana Surakha Party pu haladak do. GST di? GSP. GSP. Yes, GSP. Lasi halatum, halabangso Gana Surakha Party atum pu ladak Karbi Anglong along nanglutchok. Nanglutchok ta lake, nangkelutchok kali, nangpapalutchok latum aphan. Alangtum la inghap nangchingpu kali. Ladak BJP atum si inghap nangkangpupi. Kopilo pulo tangte, Karbi Anglong along ke non political party aphan kapherenei ke nelitum chepindak ta kalilo, jat ta kalilo, BJP nangpapherenei ke APHLC aphan nangpherepik. Kalang. Athe nanglitum jok ta Karbi aisi. Karbi pulo tangte badu ke BJP atum chini peme. Lam pusi latum aphan kopine kopina pen pisung thekji ma laho pu. Aling atovar latum rilo, bonta isi atovar longloklo. Gana Surakha atum aphan, atum aphan dak nanghangsi Assam along nangpalutlo. Lapen ke Karbi Anglong along non jagat jagat nangpalutlo. Lason athaksi Gana Surakha Party aphan Singhason along pen latum project lo BJP atum. Haladak pen ta thurdun tu. Bonta haladak Gana Surakha pu kachepatirpi abang badu ta dak phe, sahos avedetlo. Hadak karjap plugi abang avedetlo. Amat dak patura dun abang avedetlo. Lapen thu, lason athaksi jagat jagat, labang torch aphan kelong adim anke, Gana Surakha aphan ke-pledge dunji aphan BJP atum klempiklo. Bonta haladak abang dhormo pen netum lahai illegal klemkle pu. Bonta Langpher along abang ke neli hem along, nelitum arit along kaita phelang nangro bela parok lagi. Lapen puna sikar vangve, laso atovar sikar vangve parok lagi. Nelitum chechini, laso parok pen chechini peme. Bonsita haladak nelitum chetonglok apor ke nelitum alanglitum pen chingkilonglo, lapen alangli pen chingkilo. Nanglilo ma torch arjan neliphan nangkapasiksak abang pusi neli pulo. Alangli nangkethakdunlo. Neli ke neli ninghang le kethur kali pu. Neli ninghang le kethur kali. Komane nelitum ajirpo thurtu pusi neli kethurchot. Pu amat haladak neli objection kurilo. Memorandum neli pilo. Ladak ma haladak si alangli abang thurplulo damjuilo hadak pen amatsi. Alangli me alangli nomination file abang ke neli alangphan pahol cheklo. Bonsitame haladak pahol chek pen tame tumi dik scrutiny arni ta alangli chevangve. Scrutiny arni chevangve pulo tangte alangliphan ke pa-fail det nangji ke. Kali ma? Pa-fail det nangji kadi. Scrutiny arni ta alang chevangve. Bonsitame alangliphan pa-fail pipe. Aparok abang abang nangkethan peme. Ne election kethurji ne amonit ta kali, lapen ne kethurji abang ta kali pu. Lasi alangliphan ke kepethur. Nangli nomination file dunchot non. Torch arjan Langpher along chidun jok chot non. Lapen nangliphan nangjok abang do tame ave tame. Lake nangli pu nomination file dunchot non. Pu amatsi alangliphan pa-file chot. Lake nelitum pamanghuji aphan chot. Kalang. Bonsitame itum chesonglo, chesonglo. Sitame la alangtum kopilo pulo tangte, halabangso Bodoland along di, kedamtang MLA ahut, halabangso symbol, alanglitum ke kopilo ke register tang pinak apotsi hadak vansi, nelitum hala pensi, nelitum aphan nangchedalidunlo. Lasi pini Langpher arat ke chinidak, lapen Langpher arat atum nelitum tongsekot pensi pachinilo. Nelitum aphan ke symbol nangkelar pen ke nelitum manghuhe. Symbol nangkelar pen ke nelitum manghuhe. Nelitum ke Karbi akhei, lapen ke Karbi arat ke non ke bang nangpalu ongchotlo pulo tangte ke, kopine ke pana symbol pen nangpalune. Kedamtang lason athaksi Congress atum ta itum kachesong ingtangrak, ASDC lapen CPIML ahut ta itum ingtangrak ahut, ingtangrak ahut atum nangklemlo. Halabangso symbol nanglar pithaklo. Itum aphan oso arjan ke nangpainongledetlo. Balting nang hodai koklo. Aphi balting pada atum jaga jaga haidetlo. Lata atum puthulo. Chokchelang latum bang ta jakong tangrak lang. Lata itum aphan nangpipet sudetlo. Aphi table nangpiloklo. Itum aphan nangpharlep phitlo. Lason athaksi itum ke pini torch arjan longledet le itum kerem hokji pu kali. Itum ke arjan le kachepahaji kali. Ahokpet kali itum ke non kevangji aphrang ke itum torch arjan abang ke itum abang ke restart det ta pachahai itum ke. Kopi arjan itum ke registration ji ne non abang ke itum chingvai-et pensi itum klemponji. Lahelo. Lasi manghu nangne. Arjan lang than. Tonton non kevangji Langpher constituency along pen nangli kachedandun symbol abang mate la arjan abang kopilo ne? Non abang ke, itum a-symbol abang ke lahelo. Kolom pen siahi abong. Pen pen ingpot. Kolom lapen siahi abong helo, itum APHLC atum non ladaksi Langpher along ke kejokpo. Athe pilo pulo tangte, nelitum langdamlo. Pirthe ajakong kethena ke kopilo? Nanglitum anta chiniji. Neli nanglitum aphan arju tame nanglitum nangthan hede thai tame nangtum aning arlo pen chini. Te isi ajakong athenei ke kopilo pulo tangte, hele ta kali, torwal ta kali, maji ta kali. Asong atum aphan ta kolom pen ajok paludet un. Minister aphan ta kolom pen ajok pisun tuk un. Dei, kolom helo itum hatiyar kethenei. Lasi pini itum Langpher constituency atum ke, Langpher along ke, alangtum nangparemji kali, kethenei ahatiyar si itum otanglo. Keche atum amen lapen si kangthanji. Keche atum apot longle patta lapen si ingthanji. Keche atum avoreng lapen si ingthanji. Hele pen le keche atum avoreng avarsai ke apdak dak keji kali. Keche atum alongle patta hele pen le ke apji kali. Netum ke longle patta non, voreng avarsai non, ajis tame itum ke labangso kolom pensi itum ingthan pet pet apo. Nangke asong kaprek kaprek mate la non ruling gov atum sitame parsi ningjelo je APHLC atum ke-ong nai sitame pak phokep vet a vote bak si longchotji pu kaningje aphuthak nanglitum kopisi reply piji laso aphuthak? APHLC atum, nanglitum komat asong si kaningje nangtum aning do ma? Aam Aadmi. Aam Aadmi Party, thik ase. Lake neli jok ta pak phokep ji pu kipu abang pulo tangte, neli jok ta lake monit keme pu pupeji. Kedamtang itum kam klemkle pensi Langpher along All Party Hill Leader Conference suri phli abhut longlo. Tangte non ke ke-ongdung a Karbi atum, netum aton arat nangjokjedet seta kopusi suri pak phokep le kesopo. Nelitum aphan ke badu ta nangchohai ne. Badu ta nangchohai ne. Jongsi pak phokep lo pulo tangte, nelitum aphan Langpher constituency along ke nelitum next ke APHLC ke nelitum nangkele te nelitum aphan nangplung tame. Bonta Aam Aadmi Party atum jongsi kechobai pen pak phokep pen ta bisi longlok lo pulo tangte, rat atum latum aphan lam mate lampar kaningje lapen latum lam chobai kaningje apot latum aphansi plung nai. Lapen Aam Aadmi Party komatlo? Karbi lo ma? Kali. Aam Aadmi Party Karbi aphan, det longri aphan, khei aphan nangkamathai atum ma? Karbi atum Aam Aadmi Party aphan kachiki pen ning kethe dam do ma? Ladak Hemprek nangkepiji, Sixth Schedule nangpangtangji, lapen ke keche aso avoreng avarsai kangthanji, keche atum voter list kangthanji pu latum nangklempiji ma? Klemkle kadi. Ante Karbi atum ladak kopilo kacherapdunpo ladak? Inglong aso atum kopilo kacherapdunpo ladak? Latum aphan ke just bang malomso apor poisa pilo, tangka pilo, so poisa kechonglekdun, kechingnimdun atum, kedun atum mata nelitum ke kelangdun ta therak duklo. Poisa aphansi kedunlo. Alangtum asomar asakuri ke, alangtum asomar avoreng avarsai ke, alanglitum alongle phelang ke chitur te kangchor. Chitur kangchor. Jongsi nanglitum la-an ta kachinine pulo tangte, Karbi pu kachipu ta nelitum ke therak meme lake. Therak meme alam. Karbi pulo tangte APHLC along dodunnon. APHLC atum kopilo keklem keheno? Kopilo keklem keheno? Netum ke keklem ke lahelo. Nanglitum asomar avoreng kepajokji aphan, nanglitum alongle kepajokji aphan, itum adet kacheraiji aphan kopilo keheno? Te, chepajok ingtungte ma, nanglitum adet? Nanglitum avoreng avarsai chepajok ingtungte ma? Nanglitum khei chepajok ingtungte ma? Nangtum bang abedunlo. Karbi kali ma latum? Kur kedun akhei ma latum? Kopine kopine dui number Karbi ma latum? Je bang atum nangphutup chikupdun kai he. Karbi atum ke son ke chikup ke ke. Di? Ahok. Ahok. Lahelo kadi? Lasi labang ekdom simple lake. Aphu keheno atum pule pule no Aam Aadmi Party atum ke aphu keheno atum pulo. Tangte dak eson alam ako la non isi pen pulote three engine agov mate Delhi along tame BJP, state along tame BJP lapen Karbi Anglong along tame BJP asorkar si dobom. Laso angbong pen jakong kethenei agov pulote mate aparty pulote BJP si dobom seta laso angbong pen Langpher along sitame alanglitum ingtangkring lapen haivekji pusi alanglitum ningje, laso aphuthak pen nangli kopilo puji ke? Laso angbong pen kosonsi nanglitum APHLC asong pen kachepahaidunji ajakong abang? La simple. Laso alam ke simple. Nangtum jok ta mathathek, neli ta mathathek. ASDC pen itum CPML chelangpe pe kachesong ahut, Delhi komatlo? Congress. State komatlo? Congress. Nangpalutdun ma? Council lo? Nangpalutdun-e. Ningkan krepho itum ji chuthorlo. Phli MLA ta itum cheraidetlo, MP ta cheraidetlo, lapen ke council ta itum cheraidetlo. Alangtum Totally dokhol denon. Totally dokhol denon BJP atum. La nelitum aphan thangta nang-effect nelitum. Kopilo pulote council ke nangli ta Karbi, neli ta Karbi, itum Karbi kadi. Karbi. Council election ke nelitum alangtum aphan nangpapai, nangpapai longle nangpo. Council election alangtum aphan nangpathur longle nangpo. Non ta alangtum labangso council nangpaphridak aphansi, Sixth Schedule nangpaphu aphansi, parok aphan, Bengali aphan, Bihari aphan nangpathurdun kadi. Kertang ke laso akam keklem kadi. Kopi apot, kopi apot laso. Lake kadokave solangdo arat ta chini nangji, ladak Diphu along tame komatlo. Ajit Dey ta do kadi, komatne Chaudhary ta do kadi, latum komatlo. Lapen non neliphan, laso torch arjan nangthiyok ta lake. Adivasi kali kadi, Bihari agor pina kadi, lasi alangtum document sob fakes kadi, sob lake dui number kadi. Lahaihui pensi pok pina keber. Sitame nelitum labang nelitum simple, lake alangtum jong he ajakong khenon, central state alangtum cherai ado, sitame nelitum council nangpadu longledetji, council nelitum APHLC jongsi nelitum kechari longlo tangte, nelitum ningkan isi angbong, nelitum halabangso PIL case apot nelitum chepaheidetsi, nelitum labangso, halabangso order kepass ta, council along bitanglo, CM table along bitanglo kadi? Bitanglo kadi? Hemprek kenangji, Sixth Schedule kapa-implement ji aphan ke, CM akolom tokbok chonanglo, halabangso kolom apower thepik, bonta use thekthedet. Non pini itum Langpher asor use po, tokdamdeji. Ladak Langpher constituency along ruling party mate ajakong thepik pu mo nanglitum nangpilo, Delhi lapen state alangtum si solailo. Bonta me alangtum amat lo ladak Karbi Anglong ta lapen ke ladak Langpher ta. Langpher abang ke itum akorte Madhuram Lekthe lo. Alangli mathalo ladak Langpher along APHLC aphan haveng rup lapen ke berup si nelitum mir apu je pahai pusi alangtum kemang. Bonta lake Karbi atum luleji bon pusi neli matha. Itum tribal Karbi atum lapen tribal ata luleji bon pusi neli matha. BJP komatlo mir apu? BJP komatlo? Keche aso atum, Narendra Modi, Amit Shah, kalang, Himanta. Itum chinine lang ma lahai Himanta aphan, chinine lang ma lahai Amit Shah, chinine lang ma Narendra Modi aphan? Council ketot prong atum ke, kopine kopana robor abari kepahon chot atum, chowkidar atum latum ke, kalang, arobor abiri pahonpo, arobor akam paklempo, bonta latum mo labangso arobor aplang kacheponji ke bang ha BJP atum. Himanta Biswa Sarma atum si labangso cheponji. Te therak ni alam kalima. Jakong ke latum ke ave. Pini Karbi arat chini lapen Langpher arat ta chini. Lasi Madhuram pu abang ke neli jong lake pu kali. Kedamtang tumi dikha ta bang press meet pilo di. Song throk atum ta bang press meet pilo. Kopilo nelitum alangtum bang ketoi kali. Bonta alanglitum, alanglitum aphan kachongthui. Kali ya chek kepitha. Bang doma chongthui ya, doma mong ya. Lapen itum along vanlo, bang varlap. Chek ta kali. Kopilo pulote draft. Lake poisa chodro no. Alanglitum aphan pichobai detlo. Lang chot ta kali. Alanglitum aphan chobai ningdum mela. Kopilo pulo tangte, to chek abang ke nangkepi chokchedetlo, chokchedetlo. Bonsitame itum akechok akam klempo pu. Kopi achek lo kopi ke? Lapuson achek, lason achobai achek ke. Hala rong rugi jui osomar atum le tantali asar along, buguri asar along kethap apoisa, nukuli apoisa kethap asonsi halabangson ahormu si achek si hodai roi. Kechodeng atum ta therak bese. Nelitum along vanlo, itum langdunlo, babere bala ke chek ta kali de. Lake draft, lapen ke lake kopilo pulo tangte isi bostu si xerox kuri thor thor de. Me beso, me bu he, alangtum inut ta latum ke labangso chek aphan latum ke dengde, varlap. Lapen thu alangtum kopilo kepu ke, arju tha. Nelitum chek nangkepile chokche pusitame, nanglitum asong aphan, nelitum non kilik ahut, nanglitum asong atum aphan, UPLA atum aphan ta, nelitum ticket nangpiponpo pusi. Bonta lajok ta chobai thude. Te alanglitum aphan abatai batai kechobai. Alanglitum therakji ma therak re? Therakji kadi? Therak, therak. Therak do alam pusi alanglitum ta ning sodunglo, lapen nelitum ta ning dukpiklo. Son keklem nangne. Alanglitum son keklem nangne. Lam pusi alanglitum son klemdet apotsi Madhuram aphan ta alanglitum ke press meet pidetlo, lapen langroi parai nangparlo pulo tangte alangliphan kopine kopina akachingkrin alanglitum dokoklo. Tangte Madhuram Lekthe konat pen atovar lo haipo. Langroi parai an alangli a-favour doji mane, mane mana Oxomiya lapen Bongali lapen ke Keche atum abang kroiji mane. Ta Karbi lapen ke inglong aso atum an ke non labangso tomon, non khei kevirpo along, non khei juji dokdoklo, ningkan 10 mate ningkan 5 angbong ke Karbi Anglong ke finish, ekdom bangso nangdokhol detji council ke, lake 100%. Labangso atomon along ke Madhuram aphan ke non ke pehaihe pusi bang hangjo. Lasi BJP ke ningthe nangne, BJP ke ningthe nangne. Lake BJP ke kunu poithe ladak ke hai un-e. Kopilo pulo tangte BJP jongsi haidetlo pu tangte itum Karbi lapen tribal aso ke sining angsongsi kethok chingthoklo. Kedang kekloji ke emehanglo lang keklopo. Parok atum pu, Keche aso atum pu, nijor bhuri kuthar mara pu ason le. Emethang jongsi, emethang akeng along cho chipulutlo pulo tangte komat kesungpo. Methang si sungji. Lason athak Madhuram aphan jongsi pehai pulo tangte, emethang akeng si cho chipulutlo. Pen ke emethang sining angsongsi kangthoklo. Lam pusi Karbi penang an tribal atum ke ningjelo. Madhuram aphan kejok ke pine pine lang along jokchok pen homanlo pusi. Pine pine alangbi alongsi itum vote jokchoklo pusi, lapen homanlo pusi bang atum kepu. Te kosonlo kehaipo alangtum. Lalo, lapen hini alam. Congress atum abang ning arong chipilo. BJP atum lapu dihai yaklo. Lapen ke candidate ta ingdukvoklo. Lapen thang suli le candidate lo. Rat ingtonjo lapen rat atum ingthokri candidate lo apot. Itum haipo pulo. Atum ke abang ke isi Congress atum abang ke isi hadak a-policy abang ke kemesen si apply lo. Bonsita halabangso along latum kopi koson e chichi net masi latum bhag hini chethak daklo. Hudi lapen ke alangli Ingir Purnima alangtum bhag hini chethak daklo. Anke ladak Hudi a-vote si Ni Purnima ta thakdunpo. Ni Purnima a-vote si Hudi ta thakdunpo. Chivung dak dak, chivung rai rai po. Achet achet atum kelongji. Konatlo kehailang. Konatlo kehailang. Konatlo kehailang. Lapen itum All Party Hill Leader Conference lapen ke APHLC atum ke lahelo. Non ephoi ke Langpher along phelang kerot atum anta, sikar kedam atum anta, mo pen neli pulo kadi nangthurdun pak. Bang 11 a-candidate do, bang 11. Total a-vote ko-anlo, latum chini bang e, nangkethurdun thaplo latum ke. Netum assessment ke chini, netum ke MP lapen MLA tangte ke pijut thuilo pusi Langpher along, itum ko-an long, lapen ko-an longle, netum assessment en pame, netum ke phughai lo lake klem kali, nangkepudun sa phughai lo. Lasi, kedamtang 4000 netum longlo. Non kenangji ke nelitum matro 3000 vet tame. Chu kedamtang itum mekjang dosi keklem. Netum ke do tame ave tame monit hom pisungse pusi netum keklem. Bonsitame nelitum 4000 longlo. Netum non kenangji ke non 3000 nangpichonoi. Langpher arat aphan netum kechongduk ke, khei kepejokji aphan, longri kepejokji aphan, nanglitum asomar pejokji aphan, netum alongle kepejokji aphan, voreng avarsai netum kacherai thekji aphan, netum 3000 bak si kedamtang 4000 longlo, non 3000 a-vote si netum Langpher arat, Solangdo arat, lapen ke tribal akhei aphan an, Karbi akhei aphan an netum kachiningri. Karbi a-vote dak dolang, 19,000 dolang, 19,000 pen netum aphan kom se kom sita 8,000 nangpichonoi. Nangpichonoi la anta. Kopi apotsi 8,000 nangpichonoi pu netum kepulo. Non adhu ke kadokave ta ingtangsoi pusi alangtum kemathalo. Nelitum jongsi 8-10 hajar jongsi netum ingthan utpet pute ko-an dolang 35,000 pen ke. 40,000 ke ave mati. 35,000 pen ke, baki kini ke 25,000 avelo. 25,000 pen ke ko-an lo chethakpo. Lake non adhu abang ke madu tame haipik abang sitame 10,000 an longle. Bisi bisi 7,000, 8,000 pensi alangtum longchotji. Ta la BJP atum abang chipu thulo, latum abang ke totally vote 29,000 a vote longji pusi alangtum, mane, 29,000 vote pensi hai. Hai ponji pu aning kepathepo. Laso alam aphuthak nangli thanji ma? Labangso alam aphuthak ke lake simple. Lake pudam thulo pulo tangte, jeneba nelitum ke kopilo, monit kalima. ASDC atum ke monit kalima. Kaprek kaprek a party Congress ta monit kalima. Je netum achalo monit. Mo pen de rat atum pulo kamati. Kehaiji kali langroi ma parlongle pu tangte lake. Konat 39 lo longpo. Di, latum langroi si nangparlongle pulo tangte, langroi na 39 vote do ma. Konat pen latum 39 kelongji. Jomna roi atum jal pen jok tur ret pamala. Ave kamati di. Konat 39 kelongpo. Lasi, badu tame neke remji pu chipupe. Badu tame netum remji pu chipupe. Alangtum 39 kali, netum si long-eji pu chipuji. Sitame apor lote Madhuram Lekthe abangke ekdom kerem pare pratpo, halaso si Rongpi Sangho APHLC along a president mate a candidate kepu ke ahoklo pu halabangso ahut si. Lapen Langpher ke la Roton Terang ta ingtang kring si do, laso alam aputhak. Roton Terang alam nanglitum nang-arjulo apot labangso abang neli nangthanpo. Roton Terang alam abangke isi abangke neli alanglitum aphan ke Roton Terang aphan neli dhui si churung churung tung. Hala ari kong adi plok nangdeng ahut pen nelitum churung tung do. Nangtum pan keklem do pu. Sitame alangli India lapen Pakistan a cricket apathu 1981 aningkan kapathu le a-bat ke parlin thak ason he. Sachin abangke Pakistan a-bat dunjui ma. Hala pu pen poisa chu-endet amat kejutsi 2 run pen cheparemdet. India asor ne thekthe. Nangke kerem binong lo pusi India asor ke pa abangke kamatha. Sitame Pakistan asor abang namdet. 2 run pen cheparemdet pu de ma cheparemdet. So dak thaksi akehai Roton Terang abangke klemlo. Ladak Langpher constituency along CEM Tuliram Ronghang abang Ramsing Timung jongsi ticket longloklo pulote, Ramsing Timung aphan keparemji aphansi aphrang pen karedi mek Roton aphan ke alang piparjap toilo. Netum jongsi upai avedetlo, baidho pinangkoklo Ramsing aphan ke pulote, Tuliram Ronghang ke parem nangkok ke di, Ramsing aphan ke parem nangkok ke di, kali pulo tangte siksak dak ke di Tuliram ke, lam apotsi Roton aphan ke nanglo dekok pusi Tuliram si alangliphan ke sponsor lo, don atum. Chinilo ke di? Kadokave chinilo ke di lake? Lasi biya ahut tame alang ke-ongdung along pulo Roton Terang hai-etlo pu. Lasi alangliphan tangka, poisa, gari, kadokave kenangji anta laphan pilo. Bonta non kejutsi angdeng abangke lapulo. Tuliram Ronghang aning kedok amonit Langpher along longloklo. Amatsi Roton aphan pulo, nangke pasiksak durinon, Modhu pahai peme nang. Bonsitame nang abangke rat along thurji pu chipudetlo apotsi nang independent pen thurot. Lapen nangphan nangkepitang tangka poisa ta dokok lang apotsi nang hala abangke adai kuri nangkok, hisap pen nangkepi nangkok apot nang abang pe-ik kangjanglo, pe-ik det kangjanglo. Lapusi sitame nang keklem nangji ke, konama Madhuram, konama Madhuram a-vote kedo adim Roton Terang aphan padamde toi. Konama APHLC ahem chinilo chinilo, nang edon edon amonit, man to man, door to door, APHLC along nang damthu. Lapen thu Congress ahem ta sona thak nang damthu. Nang gen ke lahelo, nang kehai aphan kali, APHLC lapen ke Congress atum aphan nang thanlo, latum aphan paparem nangji, adak adim Madhuram chonphlot unji buni, pu a-game si atum pathu ke. Simple kati, dak kali ma. Kalang kati lake, lake simple. Lake kadokave Karbi Anglong arat ta chinipet, lapen Langpher arat abang chinipe me nangji lake. Roton aphan ke la-an ke. Lasi labang ke alangli kamatha netum abang lalo. Alangli pu ke, khei pen kachesong pusi ari kong ajiplok. Te ari kong ajiplok pulo tangte Karbi Anglong non khei pen karjap asong ke malo APHLC. Te vangnon he. Nangli ari kong ajiplok, akam angdeng, asai angdeng ke nangpapleng pipo ke. CM jodi anon ke mo nangli. Netum abang chirap non ke di. Langpher constituency along ta netum chiningrilo alangphan. Nang join join APHLC ticket enponde non pusi pu. Amat alangli abang ke Tuliram kroikredet. Kali ma? Kalang. Tuliram kroikredet ma nang join join longledet. Lahelo, simple alangli ke lake Tuliram Ronghang amonit. Lasi alangli Roton aphan kejok atum aphan ke direct Roton aphan jok nangne, direct pusi jokji pute BJP jok. Lu nangne ke lake pilo. Konane konane arong ting nangne. BJP along direct damlo, arong pilong chirip damlo. Roton ke labangso chot mati. Lake ning oi nanglo lake simple. Badu aphan ta atum chini lake. Lake Tuliram si sponsor. Tuliram pulote komatlo. BJP amonit. Tuliram ta nong amen chelar-lo mati. Bodoland ta ke Tuliram pusi kehang. Dak ke Tulsiram. Tulsiram pusi kehang. Lapen ke Oliram pu ta hang. Dak ke, setame itum ke labang hangdunde. Tuliram pusi itum ke ke-irpo Tuliram pu hang kena. Ta bang atum ke alangphan aman pipe pinlo. Oliram pusi adak toklo. Howraghat kopi along ho. Halaso kopine pillar stone ke along. Ha? Tulsiram. Tulsiram, Oliram pu ta to. Di? Oliram ma Howraghat bang. Oh, Oliram. Tulsiram. Tulsiram ma Howraghat. Lapen ke Bodoland asor kehang ke Agram. Thuliram. Ada abang ke. Tangte nangli Langpher constituency pen haidet te kopi pi asai dengponji? Langpher constituency along, Langpher arat jongsi neliphan ipahai pulo tangte, neli ke kengsi ke rat aphan chiningri ingtung le helo. Neli along tangka poisa ave. Aphrang ke council do amat rat atangka neli pu kachepanglim long, kachebi long, kachepangpen long pu ta kali. Neli longle bondhok chipi, neli longle chiri hini kachejor, lasi rat aphansi neli labangso kachesong pidun do. Lapen thu non rat atum mane 100, mane 50, mane 1000 nangpidunsi neliphan nangkachesong, pachesong neliphan nangtoidun. Tangte neli ke lahelo. Langpher pen neliphan jongsi Langpher arat nepahai detlo pulo tangte, Langpher arat, Langpher constituency atum, constituency arat do, latum ti decision enji. Kopisi klem nangji ma, alanglitum aning kehang ateng neli klem pini. Tangte nangli ko-an a-vote pensi hai? Neli ladak ke jong hai sita hai sita me neli 3000 pensi hai ji. 3000 abat neli hai. Kadokave atum aphan 3000 neli liji. Neli pen 3000 abat. Neli dak pindak de. 29,000 puji pindak de. Sokte NDA puji pindak de. Sita me BJP aphan latum nelitum nangchipin, nangchibaidunlo kadi. Nelitum along nangchibaidunlo apot, nanghaidetji pusi kemathalo kadi. Sita me nelitum 3000 liti alanglitum abangke, nelitum chi-calculation alo. Nelitum along ke 3000 ber doji atum ke, lake 100% lo. Lapen Madhuram abang neli senior, alang kunu thulang. BJP along ta neli sari pon nangsi kepon. Kedam chego nangdunnon. Lahelo. Tangte nangli non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along